Mpok. Sekarang Mpok Pirang lagi ada di Ngong Ping nih, mau naik cable car. Tuh lihat deh cable carnya. Ada bule ganteng. Sekarang lagi jalan nih, lihat deh. Naik cable car, mudah-mudahan satu geng sama yang cakep-cakep ya. Mpok Pira maunya naiknya. Ya. Ini lagi yang cincin. Bawah kaca kok nggak berani gue. Aku juga nggak berani gue. Kan bisa ke bawah. Nah sini kan. Nah sini kan. Ini sana lo. Ada dah. Apa itu dia? Hello, four together. Five. Oh, five. Okay. Ah, tuh kan. Apa? Cing. Jangan gerak-gerak ya. Sudah, sudah, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oh. Suara. It's a really nice life. Dan serem juga. Kita boleh. Jangan bisa. Ini dari mana? Ini di atas. Oh. Oh, bagus tuh. Iya. Same country walk, I think. Hmm? Same country walk, I think. Yeah. ID and DV, so. The airport's over there, so we have to aircraft. Hmm? Cang, Icing, semuanya apa kabar? Ketemu lagi dengan Pok Pira di Queen Safira Vlog. Kali ini Pok Pira lagi jalan-jalan di Ngong Ping, Lantau Island. Lihat deh, nyancing, babe, babang, Pok, semuanya. Pok Pira tadinya mau jalan-jalan sampai atas, tapi nggak berani, karena nggak berani, apa sih namanya, jalannya jauh banget ke atas, ntar takutnya pegel kaki. Akhirnya duduk aja di sini habis maam tadi. Terus tadi naik cable car, ntar ada deh. Pantengin terus ya, nyancing, babe, abang, empok, semuanya di Queen Safira Vlog videonya. Pokoknya seru banget deh, ya. Jangan lupa tuh. Soalnya di sini juga makanannya gitu deh, kagak ada yang apa sih namanya, nggak seenak ke Jakarta. Kalau di Jakarta kan enak banget ya, ada jengkol, pete, lalapan, sambel, ikan asin, pokoknya semuanya enak banget. Tapi di sini cuma ketemunya masakan Cina, masakan India ada, tapi jarang banget. Tapi ya sudahlah, apa boleh, namanya ganjel perut ya. Kalau nggak gitu gimana dong, Pok Pira bisa jalan-jalan ya? Ah, ya udah kalau gitu, pantengin terus ya, nyancing, babe, bang, pok, semuanya di Queen Safira Vlog. Jangan lupa kasih like, comment, and subscribe-nya, ya. Pokoknya pantengin terus video-videonya, ya. 上去個 IG，哇！對唔住呢啲地區，濕到有點啊？你第一次出遠行，真係幾遠嘅，上埋山係啊，遠行都幾興奮。加速轉彎嘅。呢度係咪高？呢度唔係最高啊？係前面嗰個邊啊？第一次其實呢度已經係慢啲，一定對面慢咗少少。哦，咁又係。呢度係最高嘅，其實暫時呢個阿公低咗，我呢下應該係低啲啊嘛。咁又係，因為呢個啱呢個位就最高嘅，最高。啱呢個已經最後嘅。咩？冇人啊！都好正常。我哋即係呢個時候上嚟，即係完全冇人。唔得咯！呢個時候走唔到啊！你睇下真係冇人嘅，兩個人三個人揸架車上。好咯。幾正，幾新鮮。我自己影翻張先，自己試下先。佢唔想望嗰度高難度有啲。你玩嘢啊，死仔！你就係咁我，你都我俾佢。佢隻腳就係斜踢咗我部電話度啊！陣間影飛。係啊，影飛機咩？隔離黐線咁大聲嘅，點解可以聽到咁恐怖？我一個人巴一個鐘嘢喎，咁你而家咁嘅樣。